Республикӑри эндокринологи диспансерӗ хута кайнӑранпа 60 ҫул ҫитрӗ. Ӑна халалласа паян Шупашкарта эндокринологи енӗпе наукӑпа практика конференцийӗ уҫӑлчӗ. Унта Мускав, Хусан, Пермь, Чулхула тата Йошкар-Ола тухтӑрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Эндокринологи хальхи медицинӑра чи ҫамрӑк наукӑсенчен пӗри. Ҫыннӑн гормонӗсемпе шалти секреци парӗсем мӗнле ӗҫленине шӑпах эндокринологсем тӗрӗслеҫҫӗ. Хальхинче специалистсем диабетпа чӗре чирӗсене, юнри сахӑр кӑтартӑвне чакарас ыйтӑва, эндокрин тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ чирсене ҫӗнӗ майсемпе мӗнле сыватма пултарни ҫинчен калаҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне эндокринологсемпе терапевтсем шӑмӑ чирӗпе аптракансене пулӑшу парас опытпа улшӑнчӗҫ. Конференцие пухӑннисем Чӑваш Енри эндокринологи службин хальхи ҫитӗнӗвӗсемпе тӗллевӗсене сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем диспансерӑн ӗҫ йӗркине пысӑк хак пачӗҫ.